Amang inang, saudara sekalian, selamat hari Minggu. Jadi, pada hari ini kita akan melakukan ibadah kita dengan tata ibadah yang disusun oleh Gereja Kristen Protestan Mentawai. Jadi, kita akan mengikuti persis seperti yang tertulis di acara kita. Terima kasih. Salam damai sejahtera bagi kita semua. Saat ini, kita bersekutu dalam ibadah Minggu UEM atau United Evangelism Mission, yaitu minggu yang menyatukan kita, gereja-gereja di tiga benua, Asia, Afrika, dan Jerman, untuk hidup dalam keutuhan sebagai tubuh dan keluarga besar Allah. Minggu ini mengingatkan kita bahwa Allah Tritunggal yang telah menciptakan langit dan bumi serta segala sesuatu yang ada di dalamnya patut kita syukuri. Rasa syukur kita kepada-Nya tentunya kita nyatakan dalam upaya kita merawat dan memelihara secara bertanggung jawab seluruh ciptaan yang ada demi kelangsungan hidup kita dan untuk hormat dan kemuliaan nama Tuhan semata. Oleh karena itu, kiranya melalui ibadah Minggu UEM kali ini, kita semakin peduli akan keadaan lingkungan di sekitar kita, akan dampak yang ditimbulkan karena eksploitasi alam yang semakin tak terkendali. Dengan demikian, melalui aksi sederhana yang kita lakukan di sekitar kita, meskipun kecil, akan sangat membantu memulihkan keadaan bumi yang kita tempati ini. Jemaat kekasih Tuhan, marilah kita membawa hidup kita di hadirat Allah yang Maha Kudus dengan hati dan pikiran yang tertuju hanya pada Kristus yang akan mengembalikan fungsi hidup kita untuk mencintai sesama dan peduli terhadap seluruh ciptaan yang ada. Kita ambil waktu untuk saat teduh sejenak. Marilah kita berdoa. Ya Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, kami sungguh bersukacita pada hari ini, karena kami dapat beribadah bersama dengan seluruh anggota UEM yang ada di tiga benua. Biarlah ibadah yang kami lakukan bersama di tempat kami masing-masing adalah untuk hormat dan kemuliaan nama-Mu saja. Kami percaya Tuhan hadir di tengah-tengah ibadah kami ini dalam Kristus Yesus. Amin. Marilah kita menghadap hadirat Allah dengan pujian, Muliakan Allah Bapa, kita nyanyikan dalam bahasa Mentawai. Umun ukui kamalua, umun Jesus dogania, umun kecap siponenan, telu ni ala sarale. Haleluya, haleluya, telu ni ala sarale. Umun rima tamanua, Tuhan da simanua. Umun ute pamian, kasangalio polak. Haleluya, haleluya, kasangalio polak. Haleluya, tahi tektek, urai ma i masiumun, masiabeake onim, Tuhan sipulu benan. Haleluya, ini kita tahbiskan di dalam nama Allah Bapa, Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus. Amin. Pertolongan dan pengharapan kita hanya kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi. Kudus, kudus, kuduslah Tuhan semesta alam. Seluruh bumi penuh dengan kemuliaan-Nya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Seluruh ciptaan yang ada, baik tanah, tumbuh-tumbuhan, hewan, dan manusia, diciptakan Allah sebagai satu keluarga yang hidup saling ketergantungan, saling menjaga, dan memberi diri untuk kelangsungan dan indahnya kehidupan. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Allah menciptakan manusia menurut gambar-Nya, sungguh mulia dan terhormat seperti Dia. Tiada Allah lain di jagat raya ini yang mau membuat manusia mulia dan terhormat seperti diri-Nya. Allah menginginkan kita agar kita memancarkan kemuliaan dan kehormatan-Nya dalam setiap pikiran, tutur kata, dan perilaku kita setiap hari. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Allah sudah memberkati manusia dan berfirman kepadanya, "Beranak cuculah dan bertambah banyak. Penuhilah bumi dan taklukkanlah itu, berkuasalah atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara, dan atas segala binatang yang merayap di bumi." Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Saudara-saudari kekasih Tuhan, jika Tuhan menciptakan kehidupan dengan begitu baik dan sempurna, apakah yang telah kita lakukan sebagai ciptaan Allah yang segambar dan serupa dengan Dia dalam merawat dan memelihara kehidupan serta menjaga lingkungan agar tetap baik? Ataukah kita justru ikut andil dalam mengeksploitasi alam demi kepentingan kita pribadi tanpa peduli dengan sesama? Apakah kita sungguh-sungguh memelihara alam ini secara bertanggung jawab dengan ambil bagian dalam membersihkan lingkungan, melakukan reboisasi, menjadi orang terdepan dalam menghadang setiap gerakan atau aksi perusakan lingkungan? Jika kita masih egois dan tak peduli dengan ciptaan Allah di sekitar kita, maka marilah kita merendahkan diri untuk mengaku dosa kita. Ya Tuhan Allah, Bapa kami yang Maha Kuasa, kami datang ke hadapan-Mu mengaku segala dosa dan kesalahan kami. Kami telah gagal dan tidak setia terhadap Engkau. Kadang kami sengaja melakukan yang Tuhan tidak kehendaki dan bahkan melupakan Engkau dalam setiap rencana kehidupan kami. O Tuhan, kasihanilah kami. O Kristus, kasihanilah hami. Tuhan, kasihani. Kristus, kasihani. Tuhan, kasihani hami. Ya Tuhan, kami mengaku bahwa kami juga telah gagal mengelola alam ciptaan-Mu ini. Kami cenderung hanya mementingkan diri kami sendiri, mengutamakan keselamatan kami sendiri tanpa peduli akan kerusakan lingkungan yang bisa mengancam kehidupan kami. Oh Tuhan, kasihanilah kami. Oh Kristus, kasihanilah kami. Tuhan, kasihani. Kristus, kasihani. Tuhan, kasihani hami. Ya Tuhan, kami juga mengaku bahwa kami sering gagal di dalam tugas, pelayanan, dan pekerjaan kami. Kami lupa akan tugas dan tanggung jawab yang Tuhan sudah berikan kepada kami, yaitu merawat dan mengelola alam ciptaan-Mu ini. Kami lebih banyak memakai waktu sia-sia dan tidak berguna, sehingga kami sendiri yang rugi. Oh Tuhan, kasihanilah kami. Oh Kristus, kasihanilah kami. Tuhan, kasihani. Kristus, kasihani. Tuhan, kasihani hami. Ya Tuhan, sungguh kami mengaku bahwa kami terlalu khawatir akan hidup dan masa depan kami. Kami tamak, loba, meraup keuntungan sebanyak-banyaknya dengan menguras kekayaan alam yang ada tanpa peduli akan kehidupan anak cucu kami ke depan. Kami lupa akan kuasa Tuhan sebagai pencipta yang sanggup memelihara seluruh ciptaan yang ada. Oh Tuhan, kasihanilah kami. Oh Kristus, kasihanilah kami. Tuhan, kasihani. Kristus, kasihani. Tuhan, kasihani hami. Ya Tuhan Bapa yang Maha Kasih, di dalam Yesus Kristus, ajarilah kami agar tetap setia dan mengasihi Tuhan, taat akan perintah Tuhan saja. Mampukan juga kami untuk mengasihi sesama dan peduli terhadap lingkungan di sekitar kami. Biarlah kami senantiasa mengandalkan Tuhan dalam setiap persoalan dan pergumulan hidup kami sekarang dan sampai selama-lamanya. Amin. Marilah kita mendengar janji Tuhan tentang pengampunan dosa kita. Demi Aku yang hidup, demikianlah firman Tuhan Allah, Aku tidak berkenan kepada kematian orang fasik, melainkan Aku berkenan kepada pertobatan orang fasik itu dari kelakuannya, supaya ia hidup. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Amin. Di salib Yesus di Kalvari, kuserahkan dosaku yang keji. Oleh darah-Nya aku bersih, puji nama-Nya. Puji, puji nama-Nya, puji, puji nama-Nya. Oleh darah-Nya aku bersih, puji nama-Nya. Kini bahagia ku penuh, Yesus berdiam di dalamku. Sungguh ku selamat, ku ditebus, puji renungan firman Tuhan yang ditetapkan pada Minggu Trinitatis ini, yaitu Matius 11 ayat 25 sampai 27. Saya akan bacakan untuk kita semua. Matius 11 ayat 25 sampai dengan 27. Demikian firman Tuhan. Pada waktu itu, berkatalah Yesus, "Aku bersyukur kepada-Mu, Bapa, Tuhan langit dan bumi, karena semuanya itu Engkau sembunyikan bagi orang bijak dan orang pandai, tetapi Engkau nyatakan kepada orang kecil. Ya Bapa, inilah yang berkenan kepada-Mu. Semua telah diserahkan kepada-Ku oleh Bapa-Ku, dan tidak seorang pun mengenal Anak selain Bapa, dan tidak seorang pun mengenal Bapa selain Anak, dan orang yang kepadanya Anak itu berkenan menyatakannya." Demikian firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan dan melakukannya dalam kehidupannya sehari-hari. bersama-sama mengaku iman kepercayaan kita sebagaimana teman-teman seiman di seluruh dunia. Kita bersama-sama mengucapkannya. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Horas ma di hita. Selamat hari Minggu. Amang dan Inang, saya akan bacakan beberapa poin dari warta jemaat kita dalam satu minggu ini. Yang pertama adalah minggu hari ini, nama minggu adalah Minggu Trinitatis, Hasitolusadaon ni Debata. Topik, Debata Sitolusada manompa saluhut nasa na adong. Hari ini adalah ibadah UEM Sunday dan sekaligus sebagai Minggu Doa HKBP menghadapi bencana ekologi. Hari ini Minggu merupakan tahun UEM Sunday atau Minggu UEM, dan HKBP menetapkan sebagai Minggu Doa HKBP menghadapi bencana ekologi dan dalam rangka menyambut tahun Oikumene Inklusif 2024. Tata ibadah kita yang kita sudah jalani tadi, itu sudah disiapkan oleh Gereja Kristen Protestan di Mentawai atau GKPM. Persembahan hari ini dalam kaitannya dengan Minggu UEM dan Trinitatis, kita akan menyerahkan persembahan dalam satu amplop ke depan altar setelah khotbah, yaitu untuk keperluan huria, pembangunan, dan ulaon kategorial remaja. Bapak Ibu, kita bersyukur kepada Tuhan, kita boleh mendengarkan suara yang indah dalam pujian yang disampaikan oleh paduan suara Gamaliel Male Choir HKBP Jatinegara. Tuhan memberkati pelayanan teman-teman dari paduan suara Gamaliel Male Choir HKBP Jatinegara, dan terima kasih kami mengucapkan untuk kehadiran dan kesediaan pelayanan yang disampaikan. Dan kunjungannya dipimpin oleh Amang Pendeta Nixon Sitorus, dan beliau akan menyampaikan renungan atau khotbah pada kita saat ini. Selamat datang, Amang Pendeta Nixon Sitorus, selamat boleh berkenalan. Rapat Huria, hari Sabtu, 10 Juni 2023, pukul 9 sampai 15 WIB di gereja ini akan dilaksanakan rapat huria tentang program dan anggaran tahun 2024. Seluruh perwakilan jemaat diundang untuk mengikutinya. Nomor 10, pertangiangan sektor, yaitu untuk sektor 7, 8, 12 Maban Seltim, dilaksanakan pada hari Jumat, tanggal 9 Juni 2023, pukul 18. Tuan rumah adalah keluarga Y.J. Situmorang, Inang Boru Nababan. Tempatnya di gereja ini, Jalan Sumedang nomor 2, Bandung, dan diharapkan seluruh jemaat Maban Seltim boleh mengikuti untuk menghadiri pertangiangan sektor tersebut. Nomor 12, katekisasi sidi. Jadwal ujian, retreat, dan naik sidi pada hari Sabtu, 10 Juni, jam 16 akan diadakan ujian tulis pelajar sidi. Hari Sabtu, 17 Juni, waktu pukul 14, ujian lisan pelajar sidi dihadiri atau diikuti oleh orang tua. Hari Sabtu sampai Minggu, yaitu tanggal 24 sampai 25 Juni 2023, diadakan retreat pelajar sidi juga diikuti oleh orang tua. Dan hari Minggu, tanggal 2 Juli 2023, pada kebaktian pukul 10 akan dilaksanakan naik sidi. Ucapan selamat ulang tahun. Apabila dalam daftar catatan kami ada 23 nama di sini yang berulang tahun dari tanggal 29 Mei hingga 4 Juni 2023 hadir bersama ibadah di tempat ini, kami mohon untuk bangkit berdiri apabila ada. Baik. Tetap berdiri, Amang. Ada dua orang. Gereja mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun, dan firman Tuhan untuk yang berulang tahun diambil dari Mazmur 37 ayat 4, "Dan bergembiralah karena Tuhan, maka Ia akan memberikan kepadamu apa yang diinginkan hatimu. Jala halomohon Jahowa, jadi lehononna ma tu ho pinangido ni roham." Tuhan memberkati, selamat ulang tahun. Silakan duduk, Amang. Berita keuangan dalam satu minggu ini, jumlah adalah sebanyak 37.500.000. 559.000 rupiah, untuk huria 14.359.650 rupiah, sentralisasi sebesar 18.957.950 rupiah, untuk pembangunan 2.241.400 rupiah, dan lain-lain sebesar 2 juta rupiah. Demikian warta jemaat. Tuhan memberkati. Kita satukan hati, kita berdoa. Puji dan syukur kami panjatkan kepada-Mu, ya Tuhan, Allah kami yang baik, yang kami kenal di dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, untuk segala berkat, kemurahan, dan kasih-Mu yang Kau berikan bagi kami. Terlebih, Tuhan, nafas kehidupan yang kami boleh nikmati sepanjang setengah hari ini, Tuhan, dan Kau boleh hadirkan kami di tempat-Mu, di rumah-Mu ini, Tuhan, untuk beribadah kepada-Mu. Layakkan ibadah kami ini, Tuhan, jadi suatu puji-pujian, jadi suatu kemuliaan bagi nama-Mu. Dan juga biarlah lagu pujian itu juga boleh menguatkan iman dan percaya kami. Demikian juga firman yang akan kami dengar nanti, itu boleh membuka wawasan, membuka mata hati kami untuk tahu apa yang menjadi kehendak-Mu atas diri kami untuk kami lakukan dalam kehidupan kami sehari-hari. Bapa yang baik, kami mau berdoa untuk negara kami, Negara Kesatuan Republik Indonesia, ya Tuhan. Pimpinan, pemimpin kami, Tuhan, dari aras yang tertinggi sampai yang terendah, Tuhan, berkati, berikan hikmat-Mu kepada mereka, Tuhan, agar mereka boleh melakukan tugas-tugas mereka dengan benar, dengan takut akan Engkau, Tuhan, sehingga hasil pekerjaan mereka, Tuhan, boleh membawa sukacita, membawa kesejahteraan, kemakmuran bagi kami semua, negara kami, bagi kami jemaat, terlebih, Tuhan, jemaat-Mu, jemaat Kristen, Tuhan. Beri kebebasan bagi kami, Tuhan, dan beribadah kepada-Mu, Tuhan, melalui hikmat yang Kau berikan bagi pemimpin kami. Bapa, di tahun politik saat ini, Tuhan, Engkau yang mempersiapkan negara kami, Engkau yang mempersiapkan pemimpin bangsa dan negara kami ini, Tuhan, yang baik, yang boleh membawa kami ke jalan yang benar, Tuhan, membawa kami ke dalam kesentosaan maupun kemakmuran. Dan itu, Tuhan, ajari kami juga nanti dalam memilih orang-orang yang tepat, yang menjadi wakil kami di badan legislatif, Tuhan, yang menjadi pemimpin kami, Tuhan, presiden maupun wakil presiden. Kami serahkan semuanya, Tuhan, ke dalam tangan-Mu, Tuhan yang berkarya dalam menentukan yang terbaik untuk negara kami. Bapa, Engkau adalah Allah yang menciptakan segala sesuatu yang ada di bumi ini, Tuhan. Dan kami percaya, Tuhan, Engkau sudah mempersiapkannya untuk kami, umat-Mu, kami manusia, Tuhan, sebagai ciptaan-Mu, untuk menikmati itu semua, Tuhan. Namun kami adalah sudah tercemari oleh dosa, Tuhan, sehingga kami salah menafsirkan apa yang menjadi perintah-Mu, Tuhan, untuk menguasai bumi ini, Tuhan. Kami sudah melakukan eksploitasi yang semena-mena, Tuhan, yang tidak terkendali, sehingga apa yang terjadi di bumi kami ini, Tuhan, cuaca ekstrim, banjir, longsor, kebakaran hutan maupun lahan pertanian, Tuhan. Itu semua adalah karena kelalaian kami, hawa nafsu kami, Tuhan, untuk memikirkan hanya diri kami saja, Tuhan. Kami tidak memikirkan untuk hari-hari yang akan datang, untuk generasi berikutnya, Tuhan. Bapa, pada saat ini kami memohon ampun akan kelalaian kami itu, Tuhan. Dan kami mohon kiranya Engkau juga mengajari kami bagaimana kami boleh menghindarkan bencana ekologi yang mungkin akan ada ataupun akan datang di negara kami, khususnya Indonesia ini, Tuhan. Ajari kami, Tuhan, untuk mau menjaga segala ciptaan-Mu, Tuhan. Karena itu, tolonglah juga pemimpin kami, Tuhan, bangsa dan negara kami ini, Tuhan. Kami sendiri juga ajari, Tuhan, untuk mau menuruti firman-Mu, untuk melakukan yang benar dalam mengelola bumi ini, Tuhan, seturut dengan kehendak-Mu. Terima kasih, Tuhan. Pada saat ini, Tuhan, kami ingin berdoa untuk jemaat-Mu yang sakit. Di antaranya, Tuhan, yang bisa kami sebutkan, Inang Pinayungan boru Tapea, Amang G. Pakpahan, Amang C. Hutajulu, Amang S.R. Sibarani, Inang R.S. Sihombing boru Pasaribu, Inang F Simanjuntak boru Hasibuan, Inang S Sinaga boru Tamba, Inang Sitorus boru Tambun, Inang T S Hutauruk boru Lumban Tobing, Anak Elora boru Rajagukguk, Inang L Sihombing boru Simanjuntak, Amang M Simbolon, Inang Tampubolon boru Samosir, Amang D Pakpahan, Inang Sintua Nyonya Pakpahan boru Tampubolon, Amang A Manulang, Anak Joshua Sihombing, Amang Sintua K M Panggabean, Inang Sintua C L Situmorang boru Pakpahan, Amang J P M Togatorop, Inang Hutabarat boru Siregar, Amang M Manik, dan juga anak kami Sam Sirait. Bapa, tolong mereka dalam penderitaan yang mereka alami, Tuhan, dalam sakit yang mereka alami. Berikan kepastian bagi mereka, Tuhan, bahwa Engkau menemani mereka dalam sakitnya. Engkau pasti memberikan ketenangan bagi mereka dan kesembuhan pada waktu-Mu, Tuhan. Tolong juga keluarganya, Tuhan, dalam menemani dan mendukung keluarganya yang sedang menderita saat ini, Tuhan, di mana pun mereka sakit, di rumah maupun di rumah sakit, Tuhan. Agar melalui mereka juga, keluarga mereka ini, Tuhan, Engkau boleh pakai sebagai alat-Mu untuk memberikan kesembuhan bagi saudara-saudara kami yang sakit ini. Dan secara khusus, Tuhan, kami berdoa untuk Sam Sirait, Tuhan, akibat musibah yang dideritanya beberapa waktu yang lalu, dan mungkin dalam 2-3 hari ini akan menjalani operasi. Kami tetap juga serahkan upaya ini, Tuhan, untuk memberikan kesembuhan, pemulihan baginya, Tuhan. Tolong dia, ya Tuhan, dan berikan ketabahan baginya dan juga keluarga, Pendeta Saut Sirait dan Inang juga beri ketabahan bagi mereka. Tolong mereka juga, Tuhan, dalam mencarikan solusi yang terbaik untuk proses penyembuhan dari Sam Sirait. Terima kasih, Tuhan, kami berdoa untuk segala kerinduan jemaat-Mu, Tuhan, jemaat yang merindukan anak, jemaat yang merindukan pekerjaan dan juga teman hidup. Berikanlah apa yang terbaik bagi mereka, ya Tuhan, biar mereka juga boleh menikmati segala karunia-Mu, segala kesejahteraan daripada-Mu, Tuhan, sukacita daripada-Mu, Tuhan, melalui kehadiran anak maupun memperoleh pekerjaan yang tepat dan juga teman hidup. Bapa, kami berdoa untuk jemaat-Mu, Tuhan, HKBP Bandung Reformanda ini, mulai dari anak-anak, remaja, naposo, parompuan, ama, dan lansia, Tuhan. Tolong mereka juga dalam kehidupan sosial mereka, dalam persekutuan mereka juga, Tuhan. Demikian juga anak-anak juga dalam pendidikannya, bantu mereka, Tuhan, agar mereka boleh mendapatkan apa yang mereka butuhkan dalam kehidupan yang akan datang. Bapa, secara khusus kami berdoa untuk Timothy Simbolon, Tuhan. Kami bersyukur boleh melihat perkembangan yang baik yang dialami oleh anak Timothy Simbolon dalam berkomunikasi. Tetaplah Engkau, Tuhan, memberikan kelancaran bagi dia, Tuhan, dalam berkomunikasi, sehingga dia boleh berinteraksi dengan teman-temannya, Tuhan, dengan baik, dan terlebih, Tuhan, boleh memberikan sukacita bagi kedua orang tua dan kakaknya, Tuhan. Terima kasih, Tuhan, pada saat ini kami berdoa untuk rencana gereja-Mu melalui Badan Pembangunan Gereja, Tuhan, yang berupaya untuk mengadakan fasilitas untuk ruangan di gereja ini, Tuhan, khususnya di lantai 2 dan basement. Berkati upaya dari panitia maupun pengurus maupun para tukang juga, Tuhan, berkati tangan mereka dalam mengerjakan itu semua, sehingga itu boleh selesai pada waktu, Tuhan, dan segala yang dibutuhkan, Tuhan yang mengadakannya. Terima kasih, Tuhan, kami berdoa juga untuk HKBP, persiapan Lembang dan persiapan HKBP Sumedang, Tuhan, dalam rencana mereka untuk mendapatkan tempat ibadah. Ajari mereka dan tuntun mereka, Tuhan, dan tunjukkan kepada mereka apa yang harus mereka lakukan, dan tunjukkan juga tempat yang baik, Tuhan, untuk jemaat-Mu di Lembang dan Sumedang, agar mereka boleh dengan penuh sukacita, damai sejahtera, Tuhan, dalam beribadah, memuji dan memuliakan nama-Mu di sana. Berkati lingkungan sekitar mereka, Tuhan, buka hati mereka untuk mau menerima kehadiran ibadah di tengah-tengah mereka. Bapa yang baik, kami bersyukur untuk kehadiran saudara kami di sini, Tuhan, dari HKBP Jatinegara, melalui paduan suara Gamaliel Male Choir, Tuhan. Kami sudah mendengar lagu-lagu pujian yang mereka sampaikan. Berkatilah itu semua, Tuhan, menjadi suatu kemuliaan bagi nama-Mu. Tuhan juga memberkati pelayanan yang mereka lakukan, Tuhan, agar melalui mereka juga, Tuhan, nama-Mu boleh dimuliakan dan semakin banyak orang datang kepada-Mu. Bapa, terima kasih kalau sebentar kami hendak mendengar sebagian dari firman-Mu dalam renungan. Berkati renungan itu, Tuhan, yang disampaikan oleh Amang Pendeta Nixon Sitorus. Biarlah Kau pakai pendeta kami itu, Tuhan, sebagai alat-Mu, cara-Mu untuk berbicara kepada kami, agar kami tahu apa yang menjadi isi hati-Mu. Inilah doa kami, Tuhan, hanya dalam nama Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Betapa kita tidak bersyukur, bertanah air kaya dan subur, lautnya luas, gunungnya megah, menghijau padang, bukit dan lembah. Itu semua berkat karunia Allah yang agung, maha kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang agung, maha kuasa. Alangkah indah pagi mereka, bermandi cahya surya nan cerah, ditingkah kicau burung tak henti, bunga pun bangkit harum berseri. Itu semua berkat karunia Allah yang agung, maha kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang agung, maha kuasa. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna amang dohot hamu inang hahaanggi pinaribot. Andorang so masuk hita tu jamita on, tona ni amanta pandita resort Sianturi tu hami, andorang so ro tu HKBP Reformanda on, marhata Batak do jamita. Alai ala di seluruh Indonesia, di sude HKBP dohot di beberapa negara na mitra ni UIM nuaeng on, dibaen ma bahasa Indonesia ibadahna mengikuti parmingguon ibadah ni donganta sahaporseaon na adong di Mentawai, di Sumatera Barat, masuk sian Teluk Bayur do i tu arah Mentawai, adong onom pulau disi, hasil penginjilan ni hurianta HKBP do GKPM, Gereja Protestan Kristen Mentawai. Alai hutorushon ma jamitangku di hata Batak, atik pe marsampur-sampuran on ate angka amang inang. Jumolo ma jo hupatandahon diringku, ala adong do didok di angka umpasa ni ompunta sijolo-jolo tubu, tiniptip sanggar, binaen huruhuruan, sinungkun marga, asa binoto partuturan. Molo na marpariban, denggan do rap marnapuran. Molo na mariboto, denggan do masipangkulingan dohot masisisean. Au Pandita Nixon Sitorus, inong na tumubuhon au boru Panjaitan, sian Toba do i, Huta Namora, nunga marujung ngolu bulan 8 na salpu. Na hualap inanta pardijabu Dermita boru Manullang sian Dolok Sanggul, simatuangku boru Purba. Opat di hami dakdanak, sada parompuan Buhabaju, tolu baoa. Dua mahasiswa, sada SMA, sada laho tu SMP dope di bagasan tingki on. Nuaeng hami mangula songon pandita fungsional di HKBP Jatinegara, ro apala di parhebu-hebu ni Covid-19 i tu Jakarta. Jadi 2 taon tanggal 1 bulan 8 dope hami di sabola Jawa on. Andorang so i Pandita HKBP Resort Doktor Y.L. Nommensen Sigompar. Jadi BTL do au angka amang inang, Batak Tembak Langsung. Jadi ndang tangkas dope au marbahasa Indonesia, molo tung songon na marrihit-rihit marbatu-batu pe annon, ba sipata marbahasa Indonesia, ba mangantusi ma hamu di hami. Antong horas ma di hita saluhutna. Barita na uli sian buku na badia i tarsurat di 1 Musa bindu 1 ayat 1 sahat tu 2, dung i muse 26 sahat tu 28. Didok songon on disi. Di mula ni mulana ditompa Debata langit dohot tano on. Dung i tarulang ma tano i gabe halongonan, jala holom di atas lung i. Dung i mangareak-reak ma Tondi ni Debata di atas ni angka aek. Di ayat 26 didok songon on. Dung i mangkuling muse ma Debata, tole ma tatompa ma jolma. Tumiru rupanta, tudos tu pangalahonta, asa dirajai dengke angka na di laut, dohot pidong angka na martonga-tonga langit, dohot angka dorbia, ro di sandok tano on, nang sude gulok-gulok angka na manjirir di tano on. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana. Rupana ditiruhon Debata laho manompa ibana, baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung i dipasupasu Debata ma nasida, ninna Debata ma tu nasida: Marpinompari ma hamu, asa sopar hamu, jala gohi hamu ma sandok tano on, jala patunduk hamu, jala rajai hamu dengke angka na di laut, dohot pidong angka na martongatonga langit, ro di sude binatang angka na manjirir di laut. Olat di atas tano on, olat ni i do sahat ni turpuk i. Amang inang, rap do hami dison dohot GMC, na maol do mandok paganjanghon GMC on, sungkun hamu ma tu nasida annon. Dituruni 50 taon do umur ni halak on. Atik pe naung adong na marumur di atas ni 50 taon tong. Halak on ma cikal bakal ni koor Mannen di hurianta, dung sidung 50 taon, borhat ma halak on annon mangalamar karejo tu punguan ama dohot tu punguan koor Gloria, ala adong dua. Jadi perekrutan ni koor ama dohot Gloria do nasida on, paima masuk tusi, baru adong ma non GMC on. Au anggo piga-piga naposo bulung dope dison. Atik tung boha adong na naeng marhelahon nasida, boi do i, sungkun hamu annon satongkin ate. Nian godang do angka na senior. Ison do tong personil ni Lamtama Trio, amanta Dumanti, sintuanta, na umbolak sian au salah sak ma, amang. Ison do nasida suara na malliting i, suara tolu i. Amang inang, topik ni minggunta sadari on, Debata Sitolu Sada, panompa saluhut. Pintor parjolo do nangkaningan tatangihon sian jamita i taringot tu mula ni nasa na adong. Ia mula ni nasa na adong i ma Debata. I do didok disi nangkin, di mula ni mulana ditompa Debata ma langit dohot tano on. Mula ni nasa na adong. Awal dari segala sesuatu adalah berasal dari Tuhan. Asa hape ndang na adong na songgop tubu. Molo istilah ni bagian hita Jawa on, ujug-ujug sudah ada inna. Molo di Jakarta songon na sering do hubege hata ujug-ujug on. Ndang pola huboto aha lapatan ni on, alai dok ma jo au mandok. Mandok tiba-tiba sudah ada. Daong, ndang na songgot adong portibi on dohot na saisina. Alai turpuk jamita i mandok tangan ni Debata na sun gogo i do umbahen na manjadi. Portibi on manjadi dohot nasa tinompana parbue ni bisuk ni Debata. Bahwa dunia dan segala ciptaannya itu terjadi adalah berkat daripada ilmu Tuhan atau hikmat yang dimiliki oleh Allah, bukan hikmat yang dimiliki oleh manusia. Hapistaran dohot hagogoon ni Debata do na patupahon saluhutna i. Alani i do umbahen na hea didok si Paulus di Rom 11 ayat 33 i songon on. Bagasna i antong hamoraon, hapistaran dohot parbinotoan ni Debata. Na so hasigatan do uhumna, na so habogasan do angka dalanna. Alangkah dalamnya hikmat dan kekayaan Tuhan, bahwa hukumnya tidak terselami, jalan-jalannya juga tidak dapat diselami. Godang do angka pande bisuk nian mandok di tonga-tonga ni angka ilmu na tajalo manambai angka parbinotoanta, didok portibi on terjadi alani angka proses kimiawi na masa 4.500 miliar taon na salpu. Adong ninna terjadi angka hal-hal na tertentu, terbentuk ma portibi on 4.500 miliar taon na salpu. Alai turpuk jamita on mandok, na masa portibi on ditopa, Debata do na manopa, di mula ni mulana ditompa Debata langit dohot tano on, dunia tidak terjadi dengan secara tiba-tiba dan juga tidak terjadi dengan secara yang disebut alani proses kimiawi. Tangkas do jelas didok di turpuk i, di mula ni mulana ditompa Debata. Jadi ndang na adong proses kimiawi na terjadi sian segi ilmu Alkitabta i, alai botul-botul do Debata na manjadihon marhite-hite huasona i. Ditompa Debata, tompa portibi on dohot sude angka na tinompana, sian na so adong gabe adong na jotjot tadok di angka pandohan i creatio ex nihilo. Dari yang tidak ada menjadi ada. Ndang sian na adong gabe adong. Manang ndang na berubah bentuk. Misalna songon angka kursi, podium, dia na macam na tahunduli nuaeng on na adong di bagasan huria on, sian hau gabe dirobah gabe kursi, dirobah gabe podium, dohot tarup ni jabu, dohot lan angka na asing. Ndang songon i. Debata manompa ndang creatio ex materia. Ndang na adong materina. Alai sian na so adong do ditompa Debata saluhutna gabe manjadi. Bagaimana Tuhan melakukan penciptaan ini, itu adalah misteri Allah sendiri. Tidak cukup dalam, tidak cukup luas, dan tidak cukup tinggi ilmu dan otak manusia untuk menelaah, menelami, memahami, tetapi hanya dapat dipahami dengan ilmu iman kita sendiri. I do umbahen na didok si Paulus, bagasna i antong hamoraon, hapistaran, parbinotoan ni Debata. So hasigatan do uhumna, so hadalanan angka dalanna. Kita tidak dapat menyelami Allah dan tidak dapat kita memikirkannya dengan ilmu pikiran kita yang begitu pendek di hadapan Tuhan. Alai marhite-hite dia do pahamanta i, marhite-hite haporseaonta, i do didok turpuk jamita i nangkiningan. Dung i di turpuk jamita on didok do, ia portibi on masa ndang ala ni hagogoon ni jolma, didok disi hagogoon ni Tondi ni Debata do. Di ayat 2 i didok, holompian do portibi on, ndang adong dison kehidupan, ndang adong dison na boi na gabe menjadi sesuatu harapan. Alai Tondi hagogoon ni Debata do mangalehon sondang dohot hangoluan tu portibi on. Aut sugari ndang adong hagogoonna i. Aut sugari ndang ala ni huaso ni Debata tarulang do sudena. Seandainya Roh Tuhan tidak berkeliling, seandainya Roh Tuhan tidak menaungi dunia, seandainya Roh Tuhan tidak memberikan kehidupan kepada dunia ini, maka dunia ini adalah dunia yang terbengkalai. Di dalamnya penuh dengan kematian. Ndang adong hagogoonna, tarulang do i. Molo angka pande bisuk mandok, hira so haenganan hian do portibi on, ala gok do inna rasun di bagasanna. Dung berproses pe marjuta-juta taon, asa adong angka pertumbuhan, suan-suanan, dohot angka kehidupan ninna. Jadi semakin memperjelas apa yang Alkitab katakan, bahwa pada awalnya dunia ini tidak memiliki kehidupan dan tidak layak untuk didiami. Alai Tondi ni Debata na mangareap-reap i. Roh Tuhan yang penuh dengan kekuasaan itulah yang memberikan kehidupan. Roh Tuhan yang penuh kekuasaan itulah yang memberikan terang. Roh Tuhan yang penuh dengan kekuasaan itulah yang memberikan dinamika kepada dunia ini, sehingga dunia ini memperoleh kehidupan, memperoleh geliatnya, boleh berputar seperti yang kita alami saat ini. Alani i, ndang adong hangoluan ia so marharoroan sian Debata. Marhite-hite on ingkon dapot hita do sada haporseaon, poda haporseaon na ingkon suan di bagasan rohanta dohot di pingkiranta na mandok, tanpa Allah, dunia ini tidak memiliki kehidupan. Tanpa Tuhan, manusia juga bukanlah apa-apa. Dia adalah sesuatu, hanya merupakan benda mati. Holan ala ni Debata do umbahen tarbahen mangolu hita. Holan ala ni Debata do umbahen na boi hita marparsaoran. Holan ala ni Debata do umbahen na boi hita masipangkulingan. Holan ala ni Debata do umbahen na boi hita marpingkiran, marroha, dohot mandalanhon pardalanan ni ngolunta on. Na mangihut turpuk on mandok, jolo dipasingkop Debata do sude angka portibi on dohot isina, dung i pe asa ditompa Debata jolma i. Jolo diparade do saluhutna angka na tinompa i, diparade portibi on, dung pe asa sidung i ditompa ma jolma. Lapatanna, bahwa dunia ini diciptakan oleh Tuhan terlebih dahulu sebelum manusia. Lalu sesudah dunia ini layak untuk dihuni dan segala sesuatunya sudah Tuhan sediakan di sana, maka manusia diciptakan. Ndang parjolo jolma i ditompa Debata, baru pe asa portibi on. Alai parjolo do portibi on dohot na saisina. Jolo dipasingkop do sude, baru pe asa ditompa hita jolma on. Aut sugari parjolo jolma ditompa ndang binoto di dia ingananna. Ra songon rimbun ro hita habang-habang ate santabi rupani i. Alai so adong ojahan. Manang songon nidok ni halak hita Batak, olo nama ra songon begu hita, ndang adong hasangkotan ni simanjojak nga ate. Alai parjolo do ditompa Debata portibi on songon ojahanta. Lapatanna aha? Tuhan tidak membiarkan manusia itu menjadi gelandangan. Tuhan tidak membiarkan manusia itu menjadi manusia yang terlantar. Tetapi Dia mempersiapkan segala sesuatu. Songon natuatua i huta, laho pangolihon gellengna. Ala adong baenonna jolo iparade jo sude, andorang so mangoli gellengku, hubangun jo i sanjabu sada. Hutuhor jo hauma santopap. Dung i, dung marhasohotan, ibaen ma manjae. Ilehon tikar tiar sada, hudon sada, balanga sada, manuk dua, boras 2 liter, ba dung i muse laho ma hamu, isan ma hamu manjae-jae da, manangkar-nangkar ma hamu isi. Nga huparade tipak, tano ulaonmuna, jabu ingananmuna. Songon i do Debata tu ngolu ni jolma. Jolo tipak do ibaen, baru pe asa ipaloas hita tu tonga-tonga ni portibi on. Jolo rade do sude dibaen. Ingkon nyaman do sude angka ianakhonki na hutompa i. Asa holan ditempati nasida portibi on boi denggan ngoluna. Naeng mangan rade angka parbue ni hau. Naeng mangallang jagal na di bagasan aek do rade angka dengke. Na manjirir do, molo istilah ni Labuhan Batu, daging meteran jagal ulok. Rade disi angka na marayap. Angka pidong na martonga-tonga langit, iparade sude, jolo dipasingkop sude asa adong ingananta. Nda tung na so mansai nangnang do nian hita sude, bahasa nangnang on hata Toba. Aha do bahasa? Betapa tenangnya kita semua, manusia dibuat oleh Tuhan. Jolo denggan do sude, isaksihon Alkitab, disaksihon Buku Endenta nomor 192 i do i. Tombak denggan do, hauma pe denggan do, na rumata rata i. Dung i muse, bulan tiur do, bintang pe tiur do, nang mataniari i. Jolo dipaune Ibana do sude di hita. Diparade portibi on sudena i tujuanna bahen na ringkot di ngolu ni jolma. Apapun yang diciptakan oleh Tuhan di dalam dunia ini, bumi dan segala isinya, segala sesuatunya diciptakan oleh Tuhan demi kemaslahatan kita umat manusia. Ditompa i baen na ringkot di ngolu ni hita jolma. Laho manarihon ngolunta on. Dalan ni Debata sumarihon hita, na sai jotjot tadok di hakristenonta, providentia Dei ninna, pemeliharaan Tuhan atas kehidupan kita. Jadi, na di tonga-tonga ni portibi on, dalam rangka pemeliharaan Tuhan tu ngolu ni jolma do i, dalam rangka kemaslahatan umat manusia maka Tuhan menciptakan segala-galanya. Na parpudi di turpukta i ayat 26 sahat tu ayat 28 i didok, tandi do jolma ditompa Debata. Manusia ini diciptakan sangat unik, sangat beda dengan ciptaan-ciptaan lainnya. Boasa tandi? Jolo dibaen Debata do, marangan-angan do molo tahira-hira taida di turpuk on, tatompa ma jolma tumiru rupanta. Hira na jolo marangan-angan do Debata. Sai hira sahalak arsitektur ibana rupani, boha ma nuaeng baenonta. Oh, songon on ma tabaen. Aut sugari taumpamahon jolma ibana, jolo ilukis ibana do ra mansai denggan gambar ni jolma on. Rupanta songon on do, rupani Debata songon on. Inna ibana rupani tumiru rupanta, tudos tu pangalahonta. Jadi tumiru rupani Debata istimewa. Jolo direncanahon ibana do bentukta, anggo angka na asing daong. Jadi ho sibahut, inna intor jadi sibahut. Ate. Jadi ho ulok kobra, inna intor jadi ulok kobra. Jadi ho manuk jambe, inna intor jadi manuk jambe. Ndang adong idok ibaen sian, ndang jolo di marpingkir pola, holan huaso ni barita na i do. Jadi ho horbo, inna intor jadi do adong sigagak duhut, ate. Dohot nangka na marmasam-masam i. Alai molo tu jolma, jolo merenung do Debata. Tatompa ma jolma tumiru rupanta. Artina jolo ibaen ibana do sketsa. Sketsa ni manusia on i ma sketsa wajah Tuhan, rupa ni Debata. Tumiru rupa ni Debata, i do didok di bagasan Alkitabta i. Memang ditompa jolma i jolo digana do sian bahan baku. Jadi molo jolma creatio ex materia do antong. Sian bahan baku do imana ditompa hita di jolma, sian gambo, ate. Sian gambo, sian buntak-buntak. Jadi molo mulak hita annon tu jabu markaca hita, bah, buntak do ho hape. I do dohononta antong. Gambo do ho hape, ai gambo do ho hape. Gambo na pinarar ni Debata. Ganup taida hita, marsorminan hita, dingkat markaca di jabunta, boi ma dohononta, gambo ni Debata do ahu hape, na tinopa ni Debata. Sian gambo do hita saluhutna, angka amang, angka inang. Ndang na sian dia, ala ni i, marhite turpuk on na ingkon manogihon hita asa sadar do hita bahwa kita ini adalah buntak-buntak. Bahwa kita ini adalah gambo, gambo-gambo, lumpur. Kita ini hanyalah debu. Alai diparar Debata hita gabe istimewa di bagasan ngolunta on. Tuhan membentuk gabe uli ma rupanta, gabe songon Debata ma hita didok di turpuk on. Jadi ganup taida donganta jolma, ingkon dohononta do, huida Debata di bagasan marhite-hite pardompahanmi. Huida Debata di bohimi. Huida Debata marhite-hite ho. Asa molo di tonga-tonga ni ngolunta on songon halak na porsea hita, ingkon boi do dohonon ni hita tu donganta, aku melihat kemuliaan Tuhan berada di wajahmu. Kulihat di wajahmu kemuliaan Tuhan, kemuliaan Raja. Ala ni aha? Ai rupa ni Debata do dilehon tu hita. Hata Ibrani ni rupa ni Debata didok selem. Selem wajah, rupa. Hape hata damai sejahtera pe di Bibelta i marhata sian i do, shalom. Jadi rupa ni Debata hape rupa na dame do. Rupa na mangalehon kenyamanan do, rupa na mangalehon kedamaian do, asa molo sahat hita annon amang inang di jabu, tak boha ndang marminggu amanta dohot inang, ba ingkon tarida ma antong rupa ni Debata, senyum manis i ma antong pasahat hamu tu damang dainang na di jabu. Bah, asa i torinna, huida Tuhan Jesus mengkel mandapothon ahu, asa i torinna. Ai di bagasan bohinta on dilehon Debata rupana. Lapatanna rupa yang dengan damai sejahteranya. Ingkon damai sejahtera do. Songon amanta pandita resort-ta, amang Sianturi, kan tor songon na dame do rohanta molo taida nasida, saksak salasap ni nasida. Rupani songon iba, rupani marsinondang, marsahala pardompahon i. Luar biasa. Jadi, holan sian rupa diida hita on ingkon tangkas do pataridahononta mangkatindangkon na memang na tinompa ni Debata hita. Alai ndang holan sian rupa didok tumiru rupa. Ai dohot do didok tudos tu pangalahonta. Parasinganta sian angka na tinompa na asing, didok, dung i diombushon ma hosa hangoluon tu bubung ni igungna, gabe martondi na mangolu ma ibana. Kerja keras do Tuhan manompa jolma on. Diombushon ma hosa hangoluan tu bubung ni igungna, santabi ndang na paigung-igungkon. Ai memang i do di jamita i ate. Tu parnianggoan ate. Dung i gabe martondi na mangolu ma ibana, ninna rupani i. Lapatanna aha? Tuhan i mantransfer ngoluna tu bagasan ngolunta. Tuhan i mentransfer, manongos tondina tu bagasan tondinta. Asa umbahen na gabe mangolu hita, na mian do di bagasan dirinta tondi ni Debata. Alani i do hita songon jolma ditompa Debata marparnianggoan, marpangkilalaan dohot marroha. Marparnianggoan, marpangkilalaan dohot marroha. Jadi mansai sangap do jolma ditompa Debata. Ndang lea nanggo sada jolma on, ndang adong na lea ditompa Debata, alai sangap do. Molo raja do Debata di tonga-tonga ni portibi on, molo raja do Kristus i, hita pe ditompa sangap do, raja do hita. Jadi cocok do umpama ni halak Batak manjou donganna anak ni raja, boru ni raja. Cocok hian do. Jadi mansai tabo do boru ni raja nami, anak ni raja nami, ninna rupani i. Ai raja do Debata, penguasa alam, penguasa sude na tinompana, jala bohina do sahalana, tondina do na ditiruhon, na diombushon tu hita, umbahen na gabe marsahala hita. Marroha, marpingkiran, dohot santabi boi mangulahon na mansai denggan. Jadi mauliate ma di ompunta sijolo-jolo tubu, sai adong angka pandohan i, anak ni raja do ahu pahompu ni na mora, ninna rupani. Toho do. Ai hita do nampuna portibi on, ndang i? Hita do nampuna portibi on. Ndang adong na asing, ndang dilehon i tu gaja, ndang dilehon tu babiat, alai dilehon tu jolma do portibi on. Haru gaja pe dohot babiat ingkon mabiar do mangida jolma, ala diida sahala ni Debata, diida bohi ni raja disi. I do umbahen na didok di Afrika molo naeng tu harangan ingkon ibaen ninna patung ni jolma i pudina. Atap boha adong harimo sian pudi, bah, mangaratu hami do hape mardalan jolma on, asa inna. Lapatanna marsahala do kehidupan ni jolma on. Sude hita angka na mansai arga do di tonga-tonga ni ngolunta, alani molo naeng pajumpang hita dohot angka donganta, huida sahala ni raja di pardompahanmu. Aku melihat wajah Raja. Aku melihat wajah Tuhan melalui wajahmu. Amanami, inanami, antong dia ma na naeng dohonon ni turpuk jamita on tu bagasan ngolunta sisaonnari on? Molo didok di turpuk i ditaringothon taringot tu panompaon i, aha ma na naeng dohononta? Parjolo, so tung marsomba hita tu gana-ganaan. So tung na somba hita tu angka materi na adong di tonga-tonga ni portibi on. Unang tabaen i gabe Debata, ai Debata ndang materi. Debata i do nampunasa segala materi. Anggo jolma rupani ibuat hau isomba-somba, ompung, ompung, inna tu hau on. Ndang be songon i antong. Alai Debata do sisombaon. Ende ni angka amanta punguan ama i nangkin, sangap do Jahowa Zebaot, ingkon songon i do. Ibana do Jahowa sasadasa, gok sangapna do portibi on, gok sangap ni Debata do tano on, i do panindangion ni angka amanta nangkaningan di ende koor i. Ndang holan sangap alai Ibana do pardenggan basa na jumadihon sude angka na masa. Gok sangap ni Debata. Jadi molo dipaboahon turpuk on tu hita, asa taingot do holan pasangaphon Debata di ngolunta on. Dung i na paduahon asa sadar hita, holan buntak do hita. Kita ini hanyalah diambil oleh Tuhan dari debu yang memiliki keterbatasannya. Alai diparar Debata hita gabe sangap. Diparar Debata hita. Siapakah aku ini, Tuhan, di hadapan-Mu? Engkau curahkan pada kami kuasa-Mu. I do nangkaningan ende ni angka tamu na ro sian HKBP Jatinegara. Molo parpsalmen mandok, ai tung ise ma ahu, manang tung ise ma jolma i ale Tuhan? Gabe diparar Ho. Apala otik do dibaen Ho parasinganmu sian jolma i, ninna. Manusia menurut Daud hanya diciptakan oleh Tuhan, hanya sedikit bedanya dari Allah sendiri. Apala otik do parasinganmu sian angka jolma dibaen Ho ale Tuhan, ninna di Mazmur 8 ayat 5 sahat tu 8 i. Otik do hasurungan ni Debata dibaen Debata sian jolma. Lapatanna aha? Gok na boi ulahonon ni jolma, na so boi diulahon angka na tinompa na asing. Alani i, sadar ma hita bahwa kita ini adalah yang dihargai, yang diciptakan oleh Tuhan. Mari kita tetap memuliakan-Nya. Na parpudi na naeng dohonon ni turpuk on. Ndang olo Debata paluahon ihot-ihot ni holongna sian hita, i do tudu-tudu na pinaboa ni panompaon i, bahwa Tuhan tetap akan mengikat diri-Nya kepada manusia, dan manusia bumi ini tidak dapat terlepas daripada Tuhan. Alani i, tongtong ma hita marsigantung dohot Debata, taradoti ma nang angka na tinompa ni Debata, ai marhite-hite i do hita boi sonang mangolu di tonga-tonga ni portibi naung pinasahat ni Tuhan Debata di hita. Amen. Martangiang hita. Jahowa Debata Amanami di banua ginjang, mauliate Tuhan, dilehon Ho di hami barita na uli. Paboa na ingkon Ho do tongtong sombaonnami. Ai jolma na pinararmu do hami, gabe ula-ula na dumenggan sian sude na tinompam di portibi on. Sai patau ma hami manjamothon angka hinauli ni portibi on, na mampangkorhon do i tu tonga-tonga ni ngolunami. Pasahatonnami do sude nang ruas ni huriam, lumobi huriam HKBP Reformanda Bandung on. Asa songon goarna i ma tutu, na tongtong masa di tonga-tonga ni huria on, tongtong memperbaharui diri, memperbaharui ngolu haporseaon, na lam solhot, lam matoras di bagasan haluaon na sian Ho i. Hupasahat hami ma sude amanami pandita, parhalado nang ruasmu, asa di bagasan hasadaon patupahon na dumenggan mamaritahon baritam na uli i. Jalo ma tangiang elek-elek nami on marhite Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Saudara-saudari yang tibalah saatnya kita memberikan persembahan kita kepada Tuhan. Firman Tuhan yang menghantar kita saat pengumpulan persembahan. Dan demi kemurahan Allah aku menasehatkan kamu, supaya kamu mempersembahkan hidupmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Roma 12 ayat 2. Mari kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 64. Tuhan, kakuti mere polak nene, sinungkatnu kerek tiboyetnu, kakuti jo senen sibarang kenen, paluluetnu pasikeletnu. Bulat ma gora bagakku keke, kopet benu, kopet benu. Bulat ma gora bagakku keke, kopet benu, kopet benu. Kekui jo panyanyat kamalua, sipukina taioi tu ade, sulu lago sian keputo roat, apate latsan ulat kiseye. Ulat ma gora bagakku keke, kopet benu, kopet benu. Ulat ma gora bagakku keke, kopet benu, kopet benu. Yesus i oik apala, semakin liu bagaku sijol. Kekku repdep kaloi na silik tenga, ai baen rat utak jot simanuan. Bulat ma gora bagaku kekek, kopet benu, kopet benu. Bulat ma gora bagaku kekek, kopet benu, kopet benu. Tuhanku, kinele polak nene, sinungkatmu kerek di boyatmu. Kekku ijo seneng sibarak enen, paluluetmu, pasiggeletmu. Bulat ma gora bagaku kekek, kopet benu, kopet benu. Bulat ma gora bagaku kekek, kopet benu, kopet benu. Marilah kita berdoa menyerahkan persembahan kita kepada Tuhan. Ya Allah, Bapa kami di surga, kami mengaku bahwa Tuhan adalah sumber dari segala karunia yang melimpah dalam kehidupan kami masing-masing. Sebagian daripada karunia itu kami serahkan kembali sebagai persembahan kepada Tuhan. Terimalah dan berkati persembahan umat-Mu ini, agar dapat kami pergunakan untuk pekerjaan dan pelayanan kerajaan Tuhan di dunia ini. Bukalah hati kami untuk mengenal betapa banyaknya berkat dan karunia yang kami peroleh dari Tuhan, supaya kami senantiasa bersyukur kepada-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Aku bawa dan berikan persembahanku pada Yesus, pada Tuhan Juru Selamatku. Aku bawa dan berikan persembahanku pada Yesus, pada Tuhan Juru Selamatku. Jemaat yang kekasih, Tuhan Allah kita telah memberi diri-Nya menjadi penolong bagi kita seluruh manusia. Bahkan Ia meninggalkan takhta-Nya demi keselamatan umat manusia. Dan berkat bagi sama kami dan peduli terhadap seluruh alam cipta-Mu. Kami mau lingkungan kami bersih dan asri, nyaman untuk ditempati, dan terhindar dari segala bencana alam. Kami mau mengandalkan Tuhan dalam mengelola alam ini. Jemaat kekasih, Tuhan hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan, dengan tidak mencari kepentingan sendiri atau puji-pujian yang sia-sia. Sebaliknya, hendaklah dengan rendah hati yang seorang menganggap yang lain lebih utama dari dirinya sendiri, dan janganlah tiap-tiap orang hanya memperhatikan kepentingannya sendiri, tetapi kepentingan orang lain juga. Ya Tuhan, kami bertekad untuk berlaku sebagai tubuh Kristus yang peduli akan alam semesta dan menciptakan peluang hidup bagi sesama kami, membuat hidup mereka mulia dan terhormat, seperti Engkau menciptakan mulia dan terhormat, seperti Engkau memelihara kehidupan kami. Tanganku kerja baginya, kakiku mengikutnya. Mataku memandang Yesus, yang kupuji Dialah. Bagi Yesus semuanya, yang kupuji Dialah. Bagi Yesus semuanya, yang kupuji Dialah. Bapa kami yang Maha Kuasa, kami memohon kepada-Mu agar Engkau memberikan seluruh umat Kristen di dunia ini, baik jemaat kecil maupun jemaat besar, begitu juga dengan seluruh para pelayan yang ada di dalamnya, agar perilaku mereka baik dan perkataan mereka pun benar. Pimpin mereka dalam pemeliharaan dan menjaga ajaran-Mu, agar tidak tercemar dan tidak tersesat. Engkau sudah menerangi kami melalui firman-Mu. Oleh karena itu, ya Tuhan, jagalah agar tidak tertutup karena dosa dan kesesatan kami manusia. Sembuhkanlah saudara-saudara kami yang sakit, yang menderita, agar mereka sehat dan kuat kembali datang mengikuti ibadah Minggu. Engkau juga menjaga para janda dan anak yatim piatu. Karena Engkau adalah Bapa yang baik dari semua yang terlantar. Berkati juga negara dan pemimpin kami, agar berjalan dengan baik, supaya hidup kami selalu damai. Berkatilah para pekabar Injil yang baik di negara kami ini dan di seluruh dunia, agar semakin banyak yang mendengar dan percaya kepada-Mu. Berkati juga kami, seluruh warga jemaat-Mu di sini, agar perilaku kami sesuai dengan ajaran-Mu. Demikian juga iman kami semakin bertumbuh, agar kami semua masuk dalam kerajaan-Mu di surga, karena Tuhan, karena Yesus Kristus Tuhan kami. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga telah mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau punya kerajaan dan kekuasaan dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. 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 Shalom bagi kita semua. Shalom. Tes. Tu hamuna tamu ni huria nami, HKBP Jatinegara Kurama. Sitongkin hita jeda, dungkon i masuk ma hita muse rap tama. Ate, mauliate. Di bagas gareja on do hita, ate, rap tama ate. Betapa kita tidak bersyukur, bertanah air kaya dan subur, lautnya luas, gunungnya megah, menghijau padang, bukit dan lembah. Itu semua berkat karunia Allah yang Agung Maha Kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang Agung Maha Kuasa.